fele yetu le tunu pele ilo mafuta mai le nei Afiafi ile tautua le nei le EFKS TV o lana por kalama lava le nei o le Suluaulama e fa malo ai le mamalu lo tele lo tatu utudo i loto soifua ngā lulue ma le soifua tautua ia e meise loto walo tamele lo faiva i fiau ngā ruenga sa whenga iai ia so taitasi o le foiwa maa se ruatu ma le sungon feo ia se mau ia wale fatau tengo le tatu por kalama i le nei Afiafi ia maloli le o sai ma fa ko ko i lau so ngal fa fiau le yas ia malo voi le tawa tai lau to fa tapala i fiau voi ma tu sa fa ngai ma tawa nes e fa le vasina pisi fo le yas ai fa malo i fiau mo alwa fa malo foi le malo se tato watnu i fa vo ma tu te sa fa ngai nes ia le wo mo fo si ui o le yas ia o le tatu tau fa malo la ia nganga faaftai ia le foua tatou taunu i le siui o ngā ruenga whatino o le stofi le nei yo vavio le orva yasu wa o mai foi le fai un o le neva yasu tai au ia ana tatou o le foi le ile fai un o le neva yasu ia lo tatou faaftai pele lo fo matalasi o le tua tu mau pele na fa malolonga i so tatou tudo e faia ke se pe ta un fa popo nei le so ese mai ele numero foi le sai mo mo va e pela le o to ye mo sina fa poponga le tito tato lo ia ai o le nganga faftai le tua le fa malolonga faftai le no talo ai o le foi nga ruenga ia tainane o na yu tato ta mama tina ma tua faftai lo tu tapo ia o le foi vo Samoa ia ai mai seo tangata foi nga ruenga ia ile tau tua ina o lo tato o chodo ia fa pai to foi il tapo mai ia na yu tato paanga ia tunu mamau e o tatu ainga tafa e fio le lololangi ia o folo fatuma fa malo atu ile dei fo ia Afiafi le stofi ai e sa fesi ka was asale ki le laile so le asa lava la a to voi timu fa pena vo ia le ase la me le fa na vecina o anga lava na swinga le voi tau ni vai ta fa malo le foi wala fa malo ia la to con calate fo fale maloia i lantou o tinama tamaita i o lo whengai me whalalanga ia whapewhoi lau tāwaa o lau tāpea nei au o nanga ia o le lava tapisa i tono le tātou o te rou whamalo atu le ngata i Samoa nei whapewhoi i tono e mamau whamalo foi i lantou o whengai me ngā runga tele se maule tāla o ino la pisi tāulang se ngā runga whengo whiele ngā whama dia tanga tau le te fa mai no le lapisi me se lava tono le tala fa tai o pia ia ma wo va ia lava swingal le lava swingal tala fa tai o pia le tau le io se lapis ia fa malo foi le tato a malo Tapuaiga le fionga le ava malo le malo male si el fono si tofia ia me se foi la wo fionga il sa fa pito te me tai pale mia ma la kapeleta ia tai nane ole faululunga mtanga ruenga fala tonga tuma oti ma la fai pisilisi o lea ngā lulue ma tautua lo tātu utero Tapuaiga foi le fonftalaima so ima malo le fono au fai tu la fono ia me se foi ngā ruenga fa komiti o le panemeni ia me se foi le tu vai le fa masinonga la tou ma le official fa masinonga o folo fatu le au nanga le EFKS TV a wala uto ngā ruenga fita ia o lo to fenga iai ya malo foi a tuna foi fela por mesa yang ni yesu ngai foi mga luenga ya fa malo i imtanga luenga malo business to motim company ya wala por mesa fe ngai mo ni yesu ya fa malo atu fa na wa ngai ainga ya vai le tatu sa ngare mu ila ya tu ainga fa malo foi le kalesia Fanga solo fontanga tamale kalesia e pena ile sa nafi malniaso malo atu il komite lautoina ia ole Tapuaiga lava lea o lo Tapuaiga o to faiva ia mai se ole laulau o fontele fionga te fono ma se te fono ma la faltua sunga le felautusi ma te tupe mo la faltua e te nane fo le fionga te fono komite tama ia ma le felautusi ia ma le mamalo le pa ia le fainga ruenga o lo tala fa auto tono so tato tudo e ai nei tato matua pensione o folo fatu ma fa malo atu e a o mai mo ina le tautua le EFKS TV
Whamalo foi au nangai pe ona yaile whamat. Le masina o lo whanga solo. E le ngata le kalise whakasafa foi le kalise metisi. Ia manise kalise o loe leina tutusa le masina le nei. Ia pe e tapena le loto I fale ma le tino le ngāru. E whamalo foi ne tai e Tapuaiga nei o tātou matua tausi. E ngata I tono mota malawa ia a le mota le mapi whangarele whamalo e la tu Tapuaiga. Ia whamalo foi e la tō lai mau I mai le tino. A tono nai te mai mo mai tono mau te malawa. Ia po le whare mai foi. Mau ta ngase fia tono le tātou te roo. Ia ngā leile atua ma pai atu le whamalo longa ia tau tau. Ia te whafoisia lo tau malosi. Ia a o tātou iai I le nei lalo langi o whaingata. Lalo langi o ti ngā ma whawhita uli. Ia e whamalo atu le lau papale. A lo le whatotoa I o tau whaiva. A malo le tau tua. A lo lava. Ma lo le. Le asa o le nei asu. La tau sai le ngātai whale. Ia I la tau sai le vao tua vao. Ia mai la tau. Ia safa pena lava. Ia wai isi. Ia usa e tai awa se si mai tau langa. El mana ia la se sigalna. Ia lua tulo le ma. Vatu sina ofulimu I le market. Ta ua ia. Whai te saile mai e te saile atu. Ia, o le taunu unga oe. O le whawhaha le aika. E le mese se fia vai mai na tu ngā me ole. O le masau mai tu masau atu. A te mana tu le pia o le I statu whamalastino ni EFKS. Kampania ia atono stemi o yeita to foi te tato por kalame ia o le tato te famalo atu ile famalo foi le sunga ia telefo malana o nanga ia male tautua ia fa pe foi le tautua le meti ia meto le sivaenga le nga lu fatasi mal soi fo malo loina e tautu ti le mele o le tino puta male mafa Ia, e whamalo atu ai. Ai peo le nei e whiawhiri mai mo mai o le tātou trau, ia o wholo whatu. O e leo e mau mai e tātou whasalaunga, le whaua wano lunga lau penga ta whailangi, ia a wā tātou lo whaanga whemori tai. A mena tupu nei asu. Wawa ia to la lava e. E le mo se file bo lusia ma. Ma yu kwe. Pe o tau whai te tele ane lava. Ia ai o le, wawa ia tu ino whanga fo i o e ai no fo afima o matua tu mutumu e tangata e fia so sola ese ma Ukraine ia le vai nga fa no o nei matua o nei yalo ma fa nau talo fai ia fa ftai fo ia tu no ia o tatala fai to ai fa u fale ai la to e nei ma fai ona mau le so sani ma la veina lunga lo penga te fai langi nei tato paanga le wa ma futa mai le fiafi a foi na failo ma failoa ia wale no fasile fia ma malo le tro tai nane na ia tatu ai ngole mai moina le tautua le fakasa TV a malo ato ia luz a pilisi peni leota so I fomanuel lo va se lua tau ina e mapufiso malo so se kio e va tu New Zealand va ftai malo va ftai mapu a fa pe foi na mafta bai queen na nai Ia o Angelina a phone ta lofa fa balo ya to lua ma ta go fiel por caramelo fatu mai Waianae Hawaii ma lo ma fta mai ma le me sia le on sai se fo manuel lo va se lua ma lo nga lo ma lo fo le on sai ma nuia le por caramelo va tu Christchurch alo va tai le la vai ma fta mai ya to na mapu cheki filo le foi wa ma o mai tatu por caramelo le fiafi Snow hunt ta lo fai bo sunga moriato lo fanga I matuainga ia tu mau fa pe voi nei matuainga samorei a lo fanga va tu nei a snow keni ma fa nei fa vai me ma fuka ma ia snow le lia mispati se fo manuia ia la ma a lo fa ftai o le sole sa ma wai lunga lo penga ta fai langi ia le tali atu le fionga il fon ftalai le sunga palitele le fionga ali o tau maspau e tali ai la ai se tusina au mai le tai o le tuangai sunga tu la epai fa te tau la i
ngā luenga la fia ngai ma le komite le parlemene ma tofo ile wa a soale ngā luenga le komite salapo la taina mai a pea ai manela ai te ua vai atu lunga lo penga te whailangi ma ia o le nā ua tali le sunga pali I tusai ma le tusina tuina mai le sunga tu lepa o le mea matau tia I le tali ia le sunga pali I le vatu ona oni whaupunga ma le anganga o le tusi mai o lai pe o le tau mwhaile whangaftalai e toi whaamanino I le teitai o le tuangai e faisi le malama tele o le nafionga I meye e anga I le matau pe fōringa mai wa whaaseal teitai o le tuangai I le malalau whapea e le anga vaale o lo teitai whono le sunga o pau I le Malaysia e whapea mailo na whirangalo e o nai mea e tūla I le komiti le rei o nai mea iti e pei fo I lea ua awa vai atu la le tani le whionga whonftalai stemi fo ina tuane le ilunga I le tatou alata le maimo mai le tono o le tusi le nei le whonftalai ia ua matua ai whangatonu ale malama mwhasao ma whailoa ia le whonftalai le sunga tulepa e wana te tau whaatau vaina sui al parmene ia wa mantua lang o le lafonga lea o mea lea e pe e whai mai e le lai tu ma ia pela na tau sisila ia le tali nau amai ia o la soiva o mati lua whelua lua o la lai tusi ai ia le whionga le whonftalai e le sunga tu la epa ka tau po le komitsu se whaptua al parmene tu la fono whanoma swafa ai fa malo ia le whonftalai le soifo manuia ma le lange mama e te tono lo manuia lau whionga le detai o le tuangai whaftai e tu foi o na o lau tusi o le soiva o mati o tauli mai ne winga le matau po tau e lunga o te tali manino atu e whapea o lo tu mau pea le mana ia e lo utangata o lo uvala uina I le tofi o le whonftalai ma o le o te malama lama I le tulanga uma e tau sia I le tau aloa ma le mamalo le parlemene I le whātua tuanga o le whono au whai tula whono tuina mea ta ngā luenga o tuina atu komisio soe whaptoa le parlemene sa whavaila lo le lafo na whaamaunia le whono au whai tula whono e awhi ma sui su whono I le whiwhile e ai mo lea ngā luenga ia te lea ngā sunga so le tusi ea whapefo I le saunanga le whonftalai o te malamalama le lei le lua vai tolu e peona e tau petai e ese le nganga nai te au maia ese le nganga o le ngā luenga o lo whatino ina nei ia sa wai lava leo le o lei whawhita auli e te tau na au mai le whatutuanga le ngā luenga le lei ma le hami o tonu leo whanga solo o le si maali e le whaupunga le whape mai o le longa sa whatino ina komiti ai se komiti whaparlemene sa iai le painga utaluai ai lana sui e o pa au e whaali ai lona langona o io se tangata nu o le aturu I lona lava ia tulanga fo whaatum kalasi me vapena e iai lava noa mo finangalo whaali o tangata lautele e whau whawai e tātou tūla whono ma tonu whai mo le manui o le atunu le lai tu se whonftalai e le tau fo se sui su whono matua e pei o lau a whionga ona e whapea mai e asa le whai vai le asa le masalo le alo whai vol teitei whono ma le komitsu su e whaptoa le parmen o le ngā luenga tātou te ngā lue whatasi ma tatalo whatasi mo le manui o Samoa peitai e mātau atu e ese ale me le anganga mai eile e te le tuangai o te ena foilo whape mai o sui al te whono komitsu su e whaptolo o ngā lue nei ngā luenga o tui nātu e le parlemene e le tō singa no fies au whaiunga I se mea lea mi o tonu ma so lia I tūlanga tau aloa le whono au whai tūla whono le whai mai whongatalai le tari atu le panmia ia tūle epa tūlau le sunga tūle e le whai e whongatalai le whaiunga e se te whono wai pio le anganga na le tusi o lo fina ngalo fa pele anga va le fionga sui whongatalai tūlanga le te whono le komisio sui whapitoa e le tali eina le whongatalai o le tulanga I le whongatalai anga va asus fono uma I so se tō whinga e whaamaunia le mota ia avele ma le langona o le whongatalai e langona le whaanoa noa I saunanga tau whaamatau ala ua whionga whaafefe mai le whongatalai ma le parlemene I le ono o atu nei matau po le whaamasinonga o le nau o whaamanino atu e nana uto e whaamanatu atu o matua lo so I whai o le tātou tano o se winga le whaanoalo le tulanga sa mana tutela la ufenga tau la mua I le tau singa le mamalo no foa pe tai e ese le me o yeilo finangalo
ele so ona fa feina fo ese sil fonga ftelai ea o le tua lalo lofa seu le manu ai tanga ile ngalu le sai nei le fionga le fonga ftelai le sunga pali e le tulanga fo le wa felta tu tele no ngale ri fiafi ona o mata upu male ale o le tango fiel komite parmene o le manuia mo tanto umolo tanto ucho ia pe o le mata watu ile mele ia fa ftai fo ile to file fionga fonga ftelai o manato e mai lungo le public le tani ia ilo uma Samoa mea ia tu wa le tatu te lo vai le tu silento si mai me na le tu si mai ale o tatu ilo al tati le tele o le e fai si matu ia ilo wala ngona ilo ngona ia o tele me o le sao ele so na o le tau fa tau vai na io o sui mama o sui malo le palmen ia me se fo le mana ia io o le han bitsili now no ngong le mana io o le popole nga fo le la usunga se mau o lo lato taimi le ya a fai la o le matau tu pulanga ma le todo o ai o le mele o le au mai le fate tainga e te le fesilingi o le mana ia pe la ona tau fai atu le fionga fonftalai e tau fa manino vala ia ina ia tata ia i le tulafono alu pe lungo le tulafono man tua wa uma na tofi le parliament ia le fata salo pole tau afianga le lu mana ina ie e tei pola ile li pote le komiti ale fata fa lava le mo ilo no finanga ia pe o le ngal fo le fam talanga i me o le tutupu tono le tatu toro ia le fo wa mana ia wa fe finanga lo fo ftala o fo fkala yo lo ia lo a calcula fo o le mele o ma wa tu pi lo i se so ta inga tele ale ale ta ia le tu ngai malana va no o fa si level ta no ina tono parliament ia me la au mo fa unga e fa to ata me e pe o le fa punga la sai ele tu si ai san tu si na ave fo ftalai ele a wa ile fono ale la fa sa o to fo ftalai o le mena o le mai malana va sa tona la tu tala no ma ai pe o le ta o vo le fa so ile le Afiafi ma le fa fonga ma wal tatu tu wa me la vai tau si la fia e Samoa ma la Tapuaiga se o tatu te manatu i fo tatu wa ia vai le tau fa tau va aina o sui ma malo le parliament o la to wa ve le fa tu tuanga o Samoa tofi mai e tu malo ia a sa no ma tu le fa pe ia tau mai ele mana ia ia ai fa malo atu le Tapuaiga so tatu tu ia nai mena tu pule le yaso pe o le la wolunga e tala no anga ma ia o le tali atu le fionga le fonftal ia ma to foi la foi fai le vale o le presidente fa no mo so fa ma le minister le lan sa no manino le palmia na fa manino fa mala malama le ia ila to le foi nei ia le mata upu le vale o le lua le e le o ai ina nga ruenga ai paule mea se avatu se tu la fono langa o le ai e fela utoa i tu la fono e le o ye se fainga se tu la fono e fa avaia e fa tinonga la tonga o se meta tau na fai me te toi tau ana fai vai pe o me le pi o life sitting here le a tu se tau na fai o fe sitting here le e se si ule le uru i me ye nei am tanga benga au hai e pe wa vel si la fio tu lo le fio al presidente o falo mo so fo yo lo ya pe o mana tu fatta va ai le fio al minister le langona la vale le va ai la vale o le tau fai le malo fo we e va se o le va ai mau lalo ita yo le to poi lava o tofi Samoa o lo le tel tonunga la usunga sema poi lava o tu se au ye le to no uma a ma ye to finga le tu e ta ia so tatu tro o le pule ale na le fa metu spaia o pule uma lava e mai le tu e ma san foi nga nai le sunga tu le pule uma lava e mai le tu ai sala o le fa lo ngai le pule le o ye ne e pe o tu langa le nai fa malo fo le papale e tatu tro e fa taia ia Samoa o le to fi mari to lava o le tatalo le ufai ngā luenga ma le Tapuaiga i tono fianga ma na alfanga pule malwali mo fai pule le lava tatou te toa fi mali ai
ia mata oto ilanga tonu le tele nei mata upu lunga lo penga ta failangi ia o le na ua e fo ina ia lo faanga o le mamalo lo tatu tudo la to mafuta mai le tatu por kalama o le nei Afiafi fa malo twai ia ele sunga ia fa pepe Meilin Manning ma lo lava so foi lu sunga mana ia por kalama le Afiafi o le to mato lo faanga so mato wa ngai tanga se vai tina mato ia lina ma le fanau ma se o mato tina ia le risa o lo mafuta mai ai le fanga le foi so mato wa ngai fonga tuli a fualo wefa ma veta ma le fanau alo fatu mo o to mo polu ma ia lava lo por kalama le Afiafi alo Nive Bernice le sa, o whaanga mai Mancri, Auckland, mo le sunga whaiwhiau ia lo Kenny Bernice, ma le whatua ia lo Reta, a inga a toi vai lima, sunga whawhenga ia seo sal sulu, whatua ia so puava, no for sunga i mispati ake poi, whatua ia sien, e whaka isa ai vai lima. Alo whaftai. Le whau mafuta mai ia le to whata o le wau Afiafi. Ta alo whata puala ma lusa tau wha mole mole, o le ato lo whaanga so tina ia vasa lai ma so tatu inga umai le visa le moa ma aftatu sini manuelu au nanga mo Samoa lo fat foi mo Samoa le tunu pele lo fat foi mo ulua ma le whakasa TV alor ma afta mai faina tolva avole ma afta mai fa malo le au pinko pa fai ni pinko Samoa a malo for Komiti Faamisionare non sai o warsu soino tu la faro le ora to pisa ila tunu fa malo for sunga ya sistema la to fata poala tawata i lua tiu te whai le nei aso whaftai. Ia, ma lo whaftai. Teile tau mate, so i fo manue i lua sunga lo whaanga i le uma mona i ainga malava. Lo whai le whaiva le tau tua i ainga nu ma kane sia, mai se nei tina mātua i a pepe o vui o vaiee i nei afu. Alo whatele at fo i mātua uma, ia manuia tele le lua porkalame, mai se fo whanga tol nei aso whaftai. Ma lo whaftai taila. Ma vaenga hunt, a him fo i le ma whatamai. Ia. Ma lo whaftai. Siniva Silva, le mai file murungut kai puangai. Anastasia Valili. Amnia le tua ia tau lua mar por kalama ta ko fiel fatu mo lua mai Auckland i New Zealand. Lo. Au nese Corin. Manuia le lua sase lua lo fatu so tatu to pelo Samoa. God bless. Fatu mai voi mores sang portele, ma lo le ngal lua sase lua. E ta vita mo to fata pola mai se tau tua fa o le fakasa TV ala lo fiteleatu i mai Las Vegas. John Reed, ta lo fai lua fionga manuia por kalambe mata ko fie mata matatu i Arlington, Texas. Texas. Afa tonu le tulas full po. Poi fatu Agustino lentua fa manuia le tua ya Samoa ma nel programma from Christchurch. New Zealand. Jackie McCarthy, ala fatu mo lua faftai mai au kilani. Siniva Silva le alofa mai mo maua ia alofa foi siniva moi pai ma lole on sai ia ilua sase lua el tau tuai le tro manuia por kalame alo fatu aftai moi faftai ia ile fa fong mo al tatu tu ma mai mo mai e pe ona ia tatu panga ia le ua tau mai ola tolo fa ngal ne Afiafi ale ava vai fo tatu kalama ole mai mo la ile por kalame fa pitole nei mai le fionga tole for hims e ngai fa malostino ia Afiafi mal taiao ia mai io sina fa fianga popo ona tota li mai le tan por la Suluaulama tau tua le regele fa casa TV usimai al mai mo Exercise is life. Famarostino oleola. Al famarostingo e mo lado nga fabebela ro kingo. Akau e kemela failo exercise ngo. Wa mafangfang ye po rusi mo ko ia. E so ngoro kingo ia lela la amaka ye pula o pe skip. Ya lela amaka ka exercise ka o skip. Sao le pongsa ka mai le fili ko le liong fa inga ka o kong mga seu ka o au me nga le ma fai e o au o me fo le pope a fa o tang oi wa a me mai lo king si pala pa ai le manging e mong suiki a tolo la tv a kile billo wa ka ya pa o
out sick for that support. So it's 30 seconds, 90 seconds. When the villa, yeah. There are sounds to go around it. All family shoes. The pay out from my family. They move more for a while. The women for a while. Oh, why? I don't know why. As a solo mga kanila kako. If I kako why? Mo why? Eko ko apa ni leo. Yo why man malo show square. Ya, ka kia le kiu. Ku le lunga. E kai ko wa se ke fai. As. Do. O leo. Ah. Lim. On. Feature. Ado. Iba. Suluya. Koma foi lá é. 30 seconds, você que malou lo manga. Já foi a foi o lixo que Babela pulang e fai lo kasi o que leu maila. Vai malou lo vai lá no café. Ko le lo manga va pasu se con te kilia lo manga. Vai lo se que murmur. Ol fa vai a ler king or ngako vai. As. Do. A. Lim. O. Fit. Dar. E. Solo. Except the Holy Ghost got me down with the toast. Make a leader post, so remember. Ja, så var det like kigge hos far Lucy. Ja, my lord. Ja, så er der ja, looking us. Go. Ha. Tema. Ja, kom. Så er der mange. Går du og sikker for? Has. Nu. Dot. Ha. In. On. Fit. Iva. Sport. For lov for lov og kigge af vej for lige med af årets fod. Ja, la sække. As. Og nu må der vej man går nu må vej er det fire kur. Det der la fire kur vej. Be bøller bejle vi kur. Le back og vej. Så nu er das. Nu. Hold. Mal. Prima. Ja, kom. Rest your body will stand 30 seconds. No second mulmuli. As. No. Dol. Baha. Lima. No. Aulo na nga mga. Ya, ngayon funo ni fate pulay lo kuha. At lo kuha. As. Dua. Dol. Baha. Lima. Ya, koma. Se faça o manga, já apoiado, as lua, or, pa, lima, já coma, já apoiado, as lua, or, pa, lima, já ok. Não vou mais longe, mas não. Stretch o vai, como é vai longe. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the dry. My head is aching. Exercise is life. Palestino Oleola. Exercise is life. Palestino Oleola.
loto Ua whainga tā Maualuna le ono O la whainga tā O la le aunga Inga se lele Leanga ele fa'alia Tangi ai le fa'atu umasemana Tu ua ele Talia u no fo matangi Talu e fia e soa soani Manino, uolongo aiutino, sa etalia ina, malo fia fia ya ina. Ola uleva ai, ua e mani e ai, dele o aso, sa tapato ai. Lotu e maua o se tonu I le tau mawhai e kai ma se taua ne ai tangi ai le fatu uma se mana tu ua ele tangi au no for matani talu le fia e soa soani se tonu le tau mawhai e whai ma se taua ne ai tani ai le whatu uma se mana tu ua ele tani au no fo matangi talu le fia e soa soani Tele watai nei la folle lima ia le vaviaga mai le tiamaa tamatuai o le vaviaviaga le tiamaa mai toamoa ia faapea foi ma le faamanatu ma faamalastino o stoina o tulafoa io taua tele tala mai le faamalastino o le ola ia manaia o le nai maua lou amanoa ia afea le tatou falekoleni lenai vaivasitai Fafsanga tonu ama le patunga mauna ina le I Bangyang. Wa pe la son fina famna tuina ile. Mal se futa sanga. O se fole. La fiona tola fo. Le fast food ile o tau sanga. Ola o nanga le. Le hims. Le fare. Koleni le o hims. Banaya. A fai o le naite mai mo bai ya o le manatu le na le fioga to le foa.
ia walu tātou taro. Ai whamalo atu foi ia ile nei tātou paanga le ua mafuta mai. Nei tātou lo whaanga le ua tauru mai ile tātou ofisa. Ia wale nofo sila fia nei tātou paanga. Ia ila tō lo mai moina le tautua le whakasa TV. Au foi na whailo. Ia masila fia. Alofa Samuelu. Muli ato lo whanga ia ingai veito muri palauri. Ma iala whatasatu o tawa le ai mata ko fie. Fatu mo lua whaaf taimo le porkalame. Alo, malolofa, valu sau vau, fatu i ao lua, vase lua, leo sau i sifi a uri manuia le porkalame lo fatu, ia manuia whenga luenga, whenga iei, ne Afiafi. Mai le tofina ia tina temsi, ta alofa tapu malo sa tau, alofa teleatu mai ia manuia le lua tiute. Piana Iosefa, malo lava mo le porkalame matango fia, whara ono ngatu i whare alupo, oiso. Malo whare alupo. Malo, mafuta mai. Afina iatu. Te pola nuu, soi fomrie lua sunga, mo tanu kalame mata ko fie, no vatu mo lua e maise lava, seo tina pelene o meleane afasene, sa tui malafiufi, ma seo inga a toa, manuia lava le tatu TV, EFKS the best of the best. Ia, tai te pola, malo voli mafuta mai, le o mori o lo whanga. Poia, pants, malo soi fo manuia lua sase, lua manuia tele le porkalame ne Afiafi, malo fatile Fatasi atu i nei Sunny Nelson. Le whaua maua mai e Tovi Isaac. Ma loi lua sunga ia lei e vai vaku lua o kafa. Nei vai singano. Whare tua tafi, whare tuai. Mātango whiel por kalami. Ma lo whaaftai mo le tautua whaawau mo la o whionga Tapuaiga mo lo suatau matumatatu mai kuna. I Kunselani. I Australia. Ma lo whaaftai. Ma vainga hunt. Ia. O lea lo fatu ai ngai levi, vai toloha, sa fatoa, ia mese sa tau alo, tanu o le puke, a ese le upule, e kaule ilo, kakale fa sa po, Maria Kenese, ma lo lava se fo manuia i lo sunga manel po kalame fa ngatu, lava ia o kila New Zealand lo fa mo lo sunga fa pesi o tato o tunu pele o Samoa. Alo va tai, se fulu liu, manuia le por kalame mata matatu i nei New Zealand. New Zealand. E tato paanga wa, mafai ona tu mai ona tolo fanga. Fa fele ia tu fala lupo. Ma o mai fala lupo. Ia. Ma se foi lai nai tu fta foi. Fa mai se atu i le fionga mi stawa onga. Ne sunga se ula mal fatua. Ia ona o le ami ai o le tinao le ainga. O le tinao le fatua o le fionga mi stawa. Okay. La lai langi ai le fionga usoli ma la tu tama. Ia fa pe foi le ftalenga mo mausu ma le la taua. Ia o foi fa ia tu foi ainga ia o vai sole rei lango ma welti na matu va se furu fa ale va fa va lima to sangole tina ia senga le tu malo ai ia fa ma se ina ngole tu ai so an mi stam le ainga fa le rupo ia le ingole le tu malo le i tu fuma le ai fa lupo ese tu foi se fa lupo le ngole no ai io no pito no va tu pua ma avata ia ma foi le situ fa lupo na ale no atas ese foi tu fta foi tas na no telefone no mai ia ai pela o fa lupo ia fa ngola valona i tu malo fa lupo ona e fa si tele fa si tele o le no na Fala ia ai pe o tufta foi ia o fale liba ma de yaf o la to na sifo le to le mai fio mi stava o ia ai o le tulanga ta u le da ile mai mo mai le tato tro ia ai mai se la foi ia ona ia tato paanga o lo mai mo ina le tato por kalame ile re foi Afiafi ia o e foi le te pe te fale minga mai lungo tatu penga te failangi malau talanoa ia le o ia le pata ma fai ngai mai mo mai le tru ai fai tete ma ia to foi ia lo pule le lo ma fo fau ia ona fatua tu mai le lungo tu singa o le tapo ia mai mo le tru pa ia le fai ngai wenga ia ma Samoa ia ai fa fela ia tu ma fa malo atu ia ina ia tatu paanga o mata mai mo mai ia i tu e fio le lalolangi. Ma tau tu foi ia, i le reia Afiafi o le reia soi o sa soi. E serve vela. Isi vela ne yasu. Ia, o le tulanga le na o lo ia, le tau vava ia tu Sydney. Fai si lolo vai o Sydney. Te le ta whenga.
Whengai la vai e Ioi. ia Sydney male. O lo sisi pe la vai lunga le numela i la tu e mali liu. Oh. Ia ono ta fenga ma lo longa wa ile ai Sydney. Fa malot foi nei tato panga tonu foi mele u motsie tato so tenga ma nei tato panga i Sydney. Ia manisi vai ngolo tato u tudo. Ia ono tulanga e pe ona ile tulanga o le tau. Ia ai le nganga faftai, ia ma le nganga malo, ia ono le nofta talo ma mana tuapea ia le tato u tudo. Ia foi tu o le lang. Malo toi i le pa io Samoa, io lo lala foi papa e Australia, ma New Zealand, io le malo tele fa pe foi America Samoa Hawaii. Ia fa malo foi na ia tato fana wang. No, le sa venga foi ma onga le asu. Ia fa malo tau. Malo le. Ya onga le asu, ia foi venga io to ma onga, ia lo foi mo fa onga le vai asu, ia fa malos. Al fo tonga ma sandia ia mai alo aonga ia a solo ia inga le foi va ia inga ia fai se fa wanga ia wala le fo fanga solo ia aonga fai fia o sa moi ta o tele ia me se lava ia ina ia mawale tai mia nga ile ai yo ia wale si ta mai titi ia el watuloa o male aonga ale malo fai sina malo long io aso ele nga malo e nga uma le nga le malo ya ka lao le la pisima fa putul fa fole le moltena ya sawa sui ke kai kulo ya a nga fa fiao ya le temi ya wa tele la fa suinga ya wa yo foi temi ma bao le me fa le onga tu la fa pena sa val io sa val ya ai fa stai le poto foi ma le ata mai sai tai tai o lo tatou te no ina pa inga o tona yatu ma fa solo mai e o tatou vai suinga tele fa malo tuai le on sai ya malo foi le tau ata i o tatou o te no yo la to foi va manga ruenga e ma sani ai ya fa malo ni ata vale ya malo le ata vale al passi ave kiliva ave taxi por la lava la onanga e Whengai moe le whea veino si o tātou atunu, i e wha malot. Nu tai ona le lana. Malanga mai le ngā luenga nei pasi nā sa. Patau le fōle saulea mai vai tele a ngai mai a pia. O whai longa ina lava me tau na tu mai pas. Bus stop. Ia whanga, ia o le whanga ina e pasi e lua ia le. Ia le bus stop. Ia o mai atu tū runga la wala. Ia matau le la tū runga la wala wa poloka lesi leina. Ia. E vatu pelfau tuanga e tātou au tā vale a mese lava ia lawa pasi ia e wa i funu na tūlanga e tau lava na e tau sia le tūla fono wa tuina mai ia wale ia wa e alui ngai tua e tū leile i le pastop ia o la na wha awanoa le o leina ia e lua e mo le angai mai o le e mese lava le tā le angai mai o le malu si o tātou atunu e le ngata nei whaanga na wa aonga ia o e wheo mai ia la tūnga luenga i a pia ne e mafe foi la wa taxi le melna tu ai o ta fala wala tu es el pasese e po le piki fo le pasese tu le fe tau e lu la wala e pe tu langa le nai na fa mana tu atu na ya vita vale se tau tu na ya wa po local e wala ma ya pe no mamo fo se soifua e mele o le sa tu le sta vale ya wa le lo le vita vale le mulu atu e le tau na tu se ta vale lu la wala e lona la ma fau e kiria la wala ia pe o tulanga le nai na fa manato tu fa pena e le o tu salo finangalo ia mal finangalo le o lo mulmuriat no ia tau na fa tafa le tua ia ma so tu la fun yo ia me se foi o le simeo le tol pas io la tu ole tamo da vale lungo il pasto ia po se sta vale foi o la sa o la tua po san pas se ia ele fa tanga ina la tu o le pasta plavo faia fa pitola mo le pasie pequeran passes se ia po le tu voi il passes e ma to volta tu tu pe il tala le sa fa matala e pali titi woto le foi tata la no ai fo e le na fa ia tu le meole fa samo o la to nuale la nganu samo ya le fa tala sto ine e tu puta masese tu pu fo ya e tu pu fo ta matiti len sa tu mai
e o tau whapena ia o le whautuanga ma le tualalo tātou ngā lulu e whatas le o ia lau puata mwhainga a le tualalo le nā ia veta vale ia au fwoi te nau nau e i le pasese e se siu sila i le whemalanga inga le mamalo le tudou ina ia solonga manuia ma solonga le lei mea uma ia matau atu le tātou taimi ona o leo atu la lata le taimi o le tātou Tapuaiga Afiafi ia mana to foi le fo tapena mai to pulanga televou ia mai se o viingo le tua ia e tapena ai le lo to fale nganga ia tātou tapena mo Tapuaiga Afiafi ia o tātou Tapuaiga le Afiafi ia le o tapena ia le sunga le officer soni peleti sau iluma ia ma le EFKS Samoa Tapuaiga Afiafi le na mai Tapuaiga Afiafi to foi mai leo le tātou pakalama ia matolo lo foi ni solo fanga o tau mai i le tātou a porkalapa le rei Afiafi ia au sumai le mai mo le sautu puranga televou ia mau fai pese mo viingo le tua tali tulai ono e mai moa mai whafonga i le Tapuaiga Afiafi mai fia taua mamisa wai ate o tō e sanga aia le pelu se a umamamo e se o ele fi se a ngaula na lo se ia fea se fao le fale wati ona po Uwata neima lilima vaveo namo Yesua mayale waina fo Lo atua
E whatalo whatu Samoa e lau whasausonga re ni Afiafi. O mapu mai whe au matiu te maasani re ne yaso. O maia le a tātou Tapuaiga atu i le atua. Le ali ie, o ai e nofo i lou whale whita whai. O ai e mau i lou maunga pa ia. O le sa vali ma le a mio sao, ma ua whai le a mio tonu, ma tau tala ma le wha maoni i lona loto. O le ua tua i fua i lona laulau whaiva, wa le anga i le la te tua oi. E le wha tupu fo i se mea e wha luma ina ai le ua lata mai a te ia. Tātou talo mo le ngang pa ia. Wa mapu mai lo nuu, ai mai solo watu nuu i whi au matiu te maasani o le ne yaso, lo mātou watua. A ua mātou mua i awhi atu lava i lau wa fio. E alai lo ngang pa ia se ia e taitolu ina o mātou tangata Tapuai. Ina i o mātou whai ai le Tapuaiga, i le moni ma le wha mao ni lava. Ma i ua tuai mea umai le wha sirisiri ina o lo lava vi inga. O le ala mātou talo lo mātou tamā, wa mātou wole ma wala au tuai lo lava suafa Yesu. Amen. O le whaitawina tus pa ia, tus filfilia mo le yaso tus ai ma le wha sinonga tus whaitawaso, tus i mai le whianga inga fau, tus e o ruka lona mta upo sifulu, whai upo e tol sifulu ma le valu, se ia pa ia le mta upo se fulu ma le tas, e whaangata e le whai upo se fulu ma le tolu. Tus i mai le whianga inga fau, tala lein tusia e luka, lona mta upo se fulu, a le whai upo e tol sifulu ma le valu, se ia pa ia le mta upo se fulu ma le tas, e whaangata le whai upo se fulu ma le tolu. Whaafonga maia, o nisio a whiong pa ia le tātou wali. Walatou wō, o na awhi atu lea o ia i le tasi a ai, o le tasi whawhine foi e ngoa i a mareta, wana talia o ia i lona whali, o lona uso foi e ngoa i a maria, wa nofo ia i lalo i tafa o vaio i Yesu, ma wha alongo i lana whetalainga. A uati ngā mareta i le whatu a inga, wa tū mai, ma whapea mai, lea li ie, e te le manatu mai ea, ina ua tuu mai e lo uso ia te au e sa uni tō tasi. Ia e whetalai ane ia te ia fisoso ani mai ia te au. A ua tali atu le li ia te ia, maretai, ua e popole, ma ua populo uloto i mea e tele. A le mea lava e tasi e ao ina ia maua, ua filifilia fo i e maria lea mea le lei. E le ave se ina ia te ia. Sai le tasi mea o ia, wa tatalo, wa umana fai mai lea ia te ia o le tasi. O lona au so, lea li ie, ia e awa o mai ia te i mātou i tatalo, e whapeo i o ane foi o na o ao i o na so. Wa whetalai atu o ia i le ia te i lātou, pe a o tau tatalo, ia o tau fai atu, le tamae, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia e fo wai mai a te i mātou le aso, ma le aso a mātou mea e ai e te tau ma le aso. Ia e wha ma ngalo ia te i mātou ia mātou ang sala. Aua foi, mātou te wha ma ngalo ina atu ia i lātou uma o e anga le anga mai a te i mātou. Aua foi e te taita ina i mātou i le whauso songa. Wa whetalai atu foi o ia i te i lātou. O aiso o tou e ana le uo. E alu atu ia te ia i le tūlua o pō, ma whai atu ia te ia. Sole, se au maini a reto e tolunga fua, a e tau i atu. A wā saula uo ia te au lana malanga. A e le aini au mea e laulau atu i ai. E tali mai o ia mai to tonu o le whale.
Aua e te whaso e sā mai a te au. Wa uma ona pupuni o le whai tutoa. Wa mātou tā oto malak whanau. O te le mawhai ona o tū lai e a watu mā oe. O te whai atu i a te o tau. E ui lava ina le tū lai o ia. Ma a watu i a te ia. Ona o ia o lana uo. Ai tū lai. Ma a watu mea uma e mana o ai o ia. Ona o lana whaatau wana wane. O te whai atu fo iau ia i a te o tau. Ia o tau o le atu. Ona foa ina mai ai lea i a te o tau. Ia o tau sa ili. Ona o tau mau ai lea. Ia o tau tu i atu. Ona tō ina mai ai lea i a te o tau. A wā aise e o le atu. E maua e ia. O le sa ili. E iloa e ia. O le tui e tō ina mai i a te ia. O aise ta mai a te o tau e a watu e ia lo nā tali i se maa. Pe a ole mai se a reto. Pe a ole mai se ia. E a watu e i a te ia se ngata a e leo se ia. Pe a ole mai se fua moa. E a watu e i a te ia se a karawa. O le nei o tau e leanga. A whai wai loa e o tau na a watu o me le leima o tau whanau. E le sili au na fua ina mai e lo ta maa o i le langi le anganga pa ia. Ia e ole atua i a te ia. Ia sanga whamanuia tele mai le atua. E ala li tātou whaitau ma whalongolongo. I nisi o ana whiong pa ia. Ma ia tu maupe i a te ia lo na vi inga. Nei maso umai le au noa. O le launga le suafalta maa. Le alo ma le anganga pa ia. Wa maua le matua le launga le whasinonga le tusi whaitau waso. E whapea. Uo ma le atua. A ua o filifilia le whai upo e walu le tusi o maa reko e sifuru maratasi. E whaama mafa i aile whiau le nei Afiafi e whapea. O te whai atu i a te o tau. E ui lava ina le tū lai o ia. Ma avatu i a te ia. Ona o ia o lana uo. Ai tū lai ma avatu mea uma e mana o ai o ia. Ona o lana whatau a nau ani. E fōlinga mai le matua. Ua whē ngai mai tātou Samoa i le nei Afiafi. O lo tū lai mai ei se fesili e whapea. O ai le uoa le atua. E mawhai ona o whapea atu. Ia ta ilu. A wā o lo ia te oe le tali. Ai o lau tali. O le tangata e whaia le finangalo o le atua. E usi tai ma whaalongo. Ma tūtū mau i le atua. O le uo le nā le atua. Whai mai le mori mau a luka i le mata upu e se fulu. I le tala na whaitau ina. Wo atu i e sū mau na soo i le tasi a ai. O na lātou wafele i le whale o le whawhine i ngoa ia mareta. O lona uso i ngoa ia maria. Wa nofo ia i lalo i tawhatafa o vai o Iesu. Ma wha longo i lana wheta lainga. A wati ngā mareta i le whatu a inga. Wa tū mai ma whapea mai. Lea li ie. E te le manatu mai ea. Ina ua tuu mai e lo uso i a te au. E sa uni to atasi. Ia e whetala i ane i a te ia. Ia e so ani mai i a te au. Ai whauta le tali a Iesu i a mareta. Maretae. Ma ua pupulo loto i mea e tele. A lo o mea lava e tasi. A o le mea lava e tasi e ao ina ia maua. Ua fili a fo e maria lea mea le lei. E le ave se ina i a te ia. Io e Samoa e. E talitonu le manatu. O lea wa e mapu i tiute ma fe au masani sa e ngā pātia ai o le vai yaso. Ma le nei fo yaso. Ai le whaangalo ina fo i le tapua inga maua nai ta mā matina mā tutua. O lo lātou pō le whala maula. Ula le mule o le la. A o e whea ngai ai i tiute.
ma faiva alo filima mo le manuia o ainga o nuu ma le atu nuu. Ao se tau longa le tala le lei. Ia fili whaatasi ma le atua. E peo na whaia e Maria ia Yesu. Ai awana i o tātou pupu atu i mea le lalolangi. Ne i asa i o tātou whaiva. O nā e fua lea o lo tāsā. O na le wha malia ina lea o le ngā lala o le au tali uta. I le tusi lava lea aluka i le mata upu e sifuru maletasi. O lo au mai ai se whafangu ma se wha manatu e Yesu. I ona so, i le winga i le mata ala mata talo. E pe ona ia o a i ona so. O lo wha pea mai. Pea o tau te talo. I o tau whai atu. E winga i le te talo. Na ia o mai ona au so. E ala i le te talo a le ali. Ai o lo manino fo i le whetalainga le ali whaola. O lo fa pe mai e winga i le wo. Fetalai e su ia te i lato. O aiso o tau e ana le wo. E aluatu ia te ia i le tūrua o po. Ma fai atu ia te ia. Sole. Se i au mai ni a reto e tolunga fua. Ai tau i atu. A wawa saula uo ia te au i lana malanga. Ai le aini mea. Ai le aini au mea e laula watu i ai. E tali mai, o ia mai to tonu o le fale. Aua e te whaso e sā mai a te au. Wa uma ona pupuni le whai tutoa. Wa mātou tā oto malau whanau. O te le ma whai ona tū lai e avatu mā oe. O te whai atu i a te o tau. E ui lava ina le tū lai o ia. Ma avatu i a te ia. Ona o ia o lana uo. Ai tū lai ma avatu mea uma. E mana o ai o ia, ona o lana whātau ana wani. I oe le atunu ue, a whai o wō i tātou a le atua. A e wheta lai mai o ia, i se mea ua ia whina ngalo ai a i tātou. Tātou te whaia mō ia. Tātou te tapuni ea whai to toa o tātou whale. Pē tātou te tū lai ma watu. E tali ai le mana o e tusa malona whātau ana wani. Ai se fe au fo i lea le tala le lei. Mo oe maa usa moa i le nei Afiafi. Fa uo ma le atua. E manu ia ai, so se fa moe e ma fau e fatino. Ai aua tātou te tōsina, ma pupu atu i mea le lalolangi. E peona pupu i ai o mareta. Ai le fa angalo ina fo i le fitai tunga ai o le lau o komiti a le auto i ina. Mo fono tanga sa fea ngai mai la tau le ne yaso. E so ala upule, ma ilo mata upu mo le solonga le lei, ma alu i luma, e ati na e ma solonga manuia ti utea le ekalesia. A wao i la tau, ua whaata ma i aile ekalesia mo na tangata lotu. A wao ua ta ua i la tau o woa le atua. E whaatino, ma whaatau nuu lo na finangalo. Ia tupu maola le wheaua le tala le lei. Ioe le atu nu ue. Taua ina o fia pi i ama i lo sa. A o e whea ngai ai ma fuafuanga whai o le nei tausanga. Whauo tausanga. Whauo ma le atua. Ma fili whaatasi malo nā nganga. O na le tau mate lea. O le tātou ai ana whamanu yanga. Manuia tele. Lau whaasau saunga le nei Afiafi. So i fua no Yesu. Amen. O le pese se lau whaas fulma le ono. O le atatou pese ai nei.
le a tātou whaasanga atu i a tātou tārsanga, tālo le whaaftai, whātou e senga, ma tu ina atu o tātou manao i le atua. E vi ia lava la ua fiolo mātou ta mā, a waolo pa ia malo mamalu, e le mawhamatalaina e sa mātou upu, po sa mātou ngangana le ali ie, a wao oe o le atua e pa ia o le atua e mamalu, wa mātou to e awhi atu i a te oe ne nei afiafi lo mātou atua, a wao wa whaasifo lo watu nu, e maise o mātou a inga taitasi, e a watu le vi inga ma le wha tāpua inga i la ua fio, ona o le moni ma le wha maoni o lo walofa, o mawhai e foi o na mapu mai, ia le atu nuu i tiu te mawhaiva maasani, sa whea ngai mai i la tau i so o se wha moe moenga lo mātou atua. Mātou whaafitai o no lo marutia lo mātou wola, o mawhai ai o na whaatino whe au mga luenga, wa whape nā ai o na mātou mapu mai ai le manuia. Vi ia oelo mātou ta mā, mātou whaafitai o no lo walofa i ai mātou malau tau singa i le tele o aso, ai maise o aso umalo mātou wola o mātou whea ngai ai, ma ti ute ma whe au tu tono a inga o mātou nu, ai maise o lo watu nu uleri ie. Mātou whaafitai lo walofa whaapale pale. Ai maise o lo wanganga e mafuta ina i mātou mataito o lua lo mātou vai vai. O lo whape nao na wha ma ite mea le lei. Ina ia o mātou whai ai mea siri. Ina ia whai lava ma vi inga o lau fio. Whaafitai au tu spa ia. E le umalava le au ngā le li ie. O lo whape nao na tau longo longo mai ai le whe au o lau tala le lei. E ao na mātou whaatino o na whai le li ie, a wālo mātou manuia lo mātou ta mā. Vi ia oelo mātou atua e whaavavau. Mātou whaafitai ono le taulanga na e saunia. E ala ia Jesu ke riso lo mātou wali. Na ofo ato atoa mai lo na soifua sa. Whape nā o na manu māloa i le oti ma le tuunga mau. Wa mau ai le avanoa. E mātou te ulu whale atu ai o manuia pe a whai mātou te sala mō ma whātua tua i la ua fio. Ia leli i elo mātou ta mā. E le ma whai a mātou upu ma mātou tala. O na whala lanu lo walofa ma lo wang le lei. Wa e alu ale nei afiafi o mātou tō lau lau ina atu. Ai wa loa lava na e si la fia mea uma lava lo mātou ta mā. E awa no mātou o atu e whape nā, o na wha fo i le vi inga ina ia wha pale ina lau o fio i le vi inga. Tu mau ia te oe nei, se ia o ia so umalo mātou wola. A o mātou o atu a ma le loto maulalo i luma o lau o fio. O nau e mātou se whanau se maanga sala. Wa mātou te talo i lau o fio le li ie, wha mangalo mai mātou. Wai leia se tasio i mātou e sao mātou atoa i luma o lau o fio. Tali tonu, se taito tasio o mātou tangata. Mātou wala au ia te oelo mātou atua, wha mangalo le ifonga lo watu nu. Wa mātou o atu lava male, loto mau lalo i luma o lau o fio. A vea pēle maliu ti ngao lo pelo Jesu ke riso. E te sauina ai o mātou tangata, ele lea ma le palpala. Ina ia mawhai o na toi a watu i mātou le mawhtanga so ta i malau fio. Aua umau na e wha mamaina i mātou. O e lavana e wheta lailo mātou ta mā. Ai eise mea mātou mana na oai. Ia mātou wole atu e ala i lo suafa. Mātou wala au le li i e le whaasifonga lo watu nuu le nei afiafi. Ia iai lau whamunu yanga i tonu a inga taitasi. Ai maise o nu, whape nā fo i lo watu nu malo whai ngā mālo. Ia whape nā ona e whai e le ami o tonu a lātou whai unga whai. A wāse manuia o mātou nu le li ie. Mātou tālo, ia whape nā ona iai pēle nganga o lau o fio.
e te taitoa lua ina ai o mātou tangata, a o mātou whea ngai ei ma whaiwalo whilima, more atina e ina o le manuia o mātou watu nuu, ai maise o te tonu o mātou e kālesia. Ia e whamanuia fo iso se tasi le li ie, o lo whaia ni ngā luenga alofa o lo whātino, e maruti ai le soifua o tangata, ai maise le li ie peona iai, nise o wha mai o afi ai le soifua le lalolangi, ai maise o mātou nua tua oi le li ie, mātou talo ia te oe le li ie wai le ai lava se tasi o fō mai, mana o lau o fio lava mātou te suru whai ai, i mea mātou te mana o mi ai lau so soani. Ang le lei lau o fio i te tonu o mātou e kālesia taitasi, i nise o lo whapenao na whai ma a wheau o lau tala le lei, a wale tala ina o lo finangalo pa ia tupu maola lo finangalo, ina ia whapenao na whai lea mao ngai o mātou tangata, a o mātou wola ma ngalu lua e whaatino lo finangalo. Mātou wala au i lau o fio le li ie, ia whape naona e pui pui ma marutia, pe a mapu ma malo lo atu nuu, i whai ngā malo longa o le pō le li ie, ia leo lau o fio e te marutia le soifua o tangata, ina ia o mātou toe ala whai se aso fou ata e au, maua pēr se whaasiri ngā malosi mai a te oe. O nisi o mātou te talo le li ie, a ua mātou tu ina atu, ia le soifua o whanau le li ie o tūpulanga lau la vaoa, i le whenga iei o i la tau male, a o ina o le poto sala lau, ia e marutia lo la tau wola, i le whape nai lo la tau ala usu le tae au ma le toe fo i mai le li ie i lunga o au wala, e mātou te talitonu e lama ai le fili mana au, e maise ai le li ie o whaso songa, whape nā fo i le malanga le maliu ma le oti lo mātou tamā, ina ia e maruti ai lo lātou wola vai vai, i o le mātou tālo le li ie, ia whape nāo na iai lo walofa ia Samoa, malana sa valinga i le nei tau sanga i le lātou fō launga, ia pui pui ma marutia e o awa ngā lofa, e lave ina ai lo lātou soifua. O nisi o mātou tālo lo mātou tua, e ofo whātasi ai, wai manisi o mātou talo lilo, ia whaia pēro finangalo, ai aua lava le whaia o mātou manao. E ala lava ia Iesu ke risolo mātou ali ua mātou wole mavala au atu ai nei. Amen.
Fole ono i le nei vai o le tautua le whakasa TV i le mafta mai o le tātou uturo o le tātou programa le nei o le Suluaulama o a whaafonga le tātou uturo ma o malama i ungalo i lau tau mai moanga i le whea le tala le penta pena i tātou tofi le Afiafi ya mo le lenga whafta tele le sunga le tofi le Afiafi le sunga le Afiafi soni ya peleti sau i luma ia ma le EFKS Samoa ale pata ia mo le auto mul le Afiafi wo ma le tua anaya ai fa manatu tatu tofi ia wala le tap sain o le tatu fainga malanga falenganga ia tatu wangatu fo le fa ngole va yaso lunga lo penga ta fa ilangi le mafta mai na ia tatu paanga fo ne tatu ainga le fe molte mai o la to lo fanga ia wale no fosile fia ma le mai manga le tudu au tatu ia le polkalamba le mana vo fe nga wenga fa malo atuai a fetau yoapo ta lofa do sunga watching from Rotterdam o nai to susta ala fa tu ta palma sunga fe fa fa time to tua le isolation sinelo mtua o e fa no fo se ali e ai wa a fiel covid to pai vai le lingi ta vita ia malo nga lue do sunga lo fatu in Brisbane au to me foi sunga ta wala patch ala fala fio ta palo per sunga fa fengainga lo fa nga moinga o mai Samoa mai se si o ainga i ya va manu e tele il programma ro ma futatu i sini Australia io le ma futata wala le ma futata mai le Australia le fa lili le foi wa ma o mai le tato programma fa foi le fio nga tomata lo mai mo atu lo programma Tapuaiga ia ma lo so atau ma lo le tawatai fa ftai le tau tua tu no lo fa tele lava mo o lua ma futu mai ali ainga a para mo leo Al tangwa Manuia le Afiafi
e lua sunga I tofi. Ya, le tu mai tau alai. O le o mana o mai le aso. O iei swing o le tau o le o sulu la vang na aisi tu o sini. O lo ngā lue le malo e wha leia. Ni se wa ngā stete o whalanga ina o lo manuia si o mātou pitanu. Aftai le tua nai manu o tau. Whafau misi wepa. Ta alofa Suluaulama se moliato lo whaanga I se o tuangane I momotai. Ia maika masulu. Whapesa tali mawili male ainga o tala male ainga I whangali. Whapea pasta farani male ainga I fasto uta. O ake male ainga I fasto uta. Whapea uo ma ainga umalawa I sasina. Lord bless to you all. Aftai. Aftai. No mafuta mai vai peti mara. Tia I tuitea. Ia o I lei whalili. Ia le nau mai I lei. Peti mara tia I tuitea whaftai lawa mo tautua masani. Ia souma alofa te rea tu mo o lua mai melepone. Alofa aftai. E tātou pānga lea o lea ua. Mau mai e tātou whasalunga le Afiafi. Mena tulava ia ua. Tau fai pisi lava le tangata ia e. Tope whea ua le Afiafi. O tau lalata mai fo I le po. Ia wan mele. Sole. Ka hage le fiku o pong sa tātou. Yo, tā fitu o pong sa. Ia ua. Na fifo le tata no aile. Le vai inu foi le fie tangata tu po il fale ton. Ale no fala ngolo mai do tan no ngale. E ngale di minister ta o to ia te o ma o le po ile fai pule le sa. Ia e fa pertala le fio minister no o por kalambe o le fa no anga o no le a fio o tangata ile nei fangmanos. A fia ile le fu ma mo so I fu to tele. Ia a fia tu pulang a fa pela le sa no anga fio minister. E sau ia lo natari. O la e tau fia to elisia wali le fai pula fale ata to. To fale la. Le tu pulanga le vaitel. E le o mai lopo tu pulanga vaitel po fia tono mai tangata nei. Poloka le wala. E ale la sa tu la ilosionalo ma ave so sani e il fia le fai pule. E ono mana tu lo foi le ai. Po alava ia o kiki ma me ia e vai a lo tu lango o tai o le tu. E ave lava ele lango mo sosan. Le la sa fatino ilo ma lave ia e lo so fa James le alo fionga le mistama stasio o no so navtava. Ina ia tau fai ave se mai fai pule mai le no fanga le ua poloka e nisi e le wala. E pe tu langa fai na. Ai mai sela. O le la ma watu. Ia e afia fo ile ko inga fang malosi le. Le kamalo le vokale. Le vokale. Le tamai nei le me Io se solvason nei la solvason le fangol vai a sopea alle la sa fe sa no ngal po ono le tulanga o le fang malos. E fai si male ale tele ile tulanga ia e fafta yo le wa a mai fato fala ingal sui par mia wa o ia foi le ana tanga ben. O ta pointo a mai spili le mai fafo. Ya pe tulanga fai tale na al fa tuanga foi le mai se fa pe le fa fo mai lu tanto to do mai se tu pulanga. Ia ile ia la fa Samoa. E matua le la wa Samoa ia le tele ma wala Moritino. Na lue South Africa lo. Ia ma wala malos. Yo. Al tamalalia. Ia fai si ngo ia vai la wa. Wale ma fai ai ona ia pe la fa pe mai sa no ngola we di mo leo. Ia le mtau pule. Ia ila to sa ta os fa ia le to fa la pule fo le fai pule. Ia ele se mele le. Ia tato manatulo fo ia ta yo le tro. Ia ai pe o le tulanga le na a le we lunga lo penga to fai langi ia tato a fa sala la. Ia maniso fa linga. Ia wa fo le do fo sila fia le malo lo tato tro le mai mo mai ai. Ia to tali mai le fa o tar kala por Suluaulama. Fasisi langa male ekalesia fa putspunga Christian Samoa ofisa wa onga aba no te fasala mo pule a onga kolisio de moenga fo lua fa ya onga a onga mtata ese salonga ile carpentry and joinery tourism and hospitality tolu fa ya onga tusiata male falmata anga ile communication English in fine arts and arts history pa faya ang kolisyo to CV, ele general and pure science. 5,
whaiaonga kolisi o leo moenga fou i le English and History. Ono, whaiaonga kolisi o malua fou Food Textile and Technology. Fitu, avanoa whaingalbenga kolisi o pauta. Mua, whaiaonga General and Pure Science. Lua, teo whanua, tolu, leo po. O whamatalanga mo avanoa whaingalbenga, job description, whaafsota ele ofisa wa onga EFKS telefoni lua whaafatiswa, extension tolbono, tolfitu, tolvalu. Ele tu sanga ilato sa sanga mumo mai. O vaenga ta ua mo tusta sanga tu ina mai. Tusta sanga mo le avanoa whaingalbenga, lua, whamatalanga soifua o ina mga luenga. CV, tolu, tuspasim whailonga wa whaamaunia. Tusi whaamaunia mai whewhiau maisi. Fatua tusi mo tusta sanga, whaatonua o ngā EFKS, funga whalwha, maota Ioana Vidiamu tamalingi a pia. Tapunia tusta sanga sfaraile sutasi o mati lua lua, ile awhalwha ile Afiafi whaaftai, whaatonua o ngā EFKS. Whasalalaunga, whaaruwhalenga, malu Tapuaiga EFKS sa le aula. E whaatulo watu iau paia Samoa malau whaafongaanga, o paia mamamalu e leilama se vave, e mawhai o na suia. Wa o ta oto a o se aloo, ua whata iao a o se ia mai moana, o Samoa ua mai a whavae. Ua aisa lo tātou no nofo, wa ilonga ai ngō tupu, ai ngō nofo, ai ngō papam, ai ngā na tawha i wha. Wa ilonga foi whale upolo tō whinga ma tō uli o Samoa, e tausia a inga ma lātou tama, o tama fo i ma a inga, o lala whanga mai tū malo. E whape fo i le pai e a tū mua mapule, o i tū au ma lātaua, a inga i le tai ma le wa au whono tī. O le pai e a sua ma le wa i whanua, fo mai tūlangi, i tū au ma lātaua, sa ole masale au mua ma le launiu na sailua, whape fo i le tama le manua tele ma tō o le whale ula, ma e na fuao i le whale tele, tulou na lama. Ave ia le nei lao mātou te momoli ma whao o tuai mai le taele o mātou loto manganga. La mātou whaamalo ma le whaaftai tele le pa ia lau whaingaluenga to tofia le atua i ta mao le kāle sia. Le au to ina ma whaafengainga i so se whata whai taulanga whaapea tupu ma tamali ma tūla toa o Samoa o a inga ma paanga le nei au loto ma le nuu. Malo le whai tatalo whaafetai le Tapuaiga whaamalo le alolofa ma le lango mai. O leo ua tātia mai lea tautou lelei i le ngā ruenga ua maea. A wale ala ma le mila lea, a o le malu Tapuaiga ma le malayo le li e sufia ia nganga mo le tua ma lona fina ngalopa ia. Ia whaamanu ina pele suafa o le li i le tua. O se tofa i le whaafengainga ma se fina ngalo le auloto e whakasa sa le aula. E vala ua tua i le ava ma le minga o tele le mamalo le uwhinga luenga le alii, a inga paolo mangafa. Wo ma au me mamae ma e masani i Samoa nei ma so se tafa o le kelope. Ina i autou sumai, a fio mai ma liu mai ma tala mai a ao. Tātou te pāti patia ma moli mawina le nei wha moe o lo whainato le nei taulanga mo le tua. E le sounding o le wha ulufaleina ma le wha paieina. O le ngāruenga safi ta i tunga iai le tō whaile ma tō whaiva, ma le whaile whao le inga sali malama. O le polo kalame, aso lulu lua se fulu Aprila lua fe lua, o le ono i le tae ao, se o atu i le ono i le Afiafi, ta alolo o matali a inga. O le fitu i le Afiafi, se o atu i le sfultasi i le po siva. Aso tofi lua suma le taso Aprila lua fe lua. A fole valu i le tae ao, le sauni ngā lotu, whapa iei nai le malu. Iwa whalima i le tae ao tau mafutanga. Se fulu le tae ao whaalolonga, se fulu ma le lua i le hauli, lulu a ao ma wha to wha. Whaia ma le whaalolo tele, pe naia se mokoro, o le sunga le whaafengainga, ma le ulotu e whakasa sa le aula. Ministry of Natural Resources and Environment, advertisement. Request for tender. 1. Gardening, lawn maintenance service for 3 zones. Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish collection services for 4 zones. Zone D1, Zone D2, Zone Whangaloa, Zone Apolimatai and Mononotai.
Free landfill maintenance services. Tapuaiga landfill maintenance and Vaia'ata landfill maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above-named tender. Interested and prospective biders need to provide flash drive for tender documents from Ali Muamua Setoa Apo or Fatima Ali Amio Meredith at our main office, 3rd floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seu Malo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Pasisilanga male ekalesia faputsputsonga Christian Samoa. Ofisa wa onga. Abanoa te fasala muamua pule a onga kolisi o leo moenga fo. Lua faya onga a onga mtata ese salonga ile carpentry and joinery. Tourism and hospitality. Tolu faya onga tusiata malefal mataanga ile communication English in fine arts and arts history. Pa faya onga kolisi tuasivi ile general and pure science. Lima faya onga kolisi o leo moenga fo ile English and history. Ono faya onga kolisi o malwa fo food textile and technology. Fitu avanoa fengan benga kolisi o pauta. Muamua faya onga general and pure science. Lua teufanua tolu leo po. O famatalanga mo avanoa fengan benga job description faafsota ele ofisa wa onga EFKS telefoni lua fafatisfa extension tolbono tolfitu tolval. Ele tuita sanga ilato sata sanga mumo mai. O vaenga ta ua mo tuista sanga tu ina mai. Tuista sanga mo leva no fengal benga. Lua famatalanga soifua o ina mngaluenga. CV tolu tusipasim failonga wa faamaunia. Tusifaamaunia malfefe au maisi. Fatua tusi mo tuista sanga fatunwa onga EFKS funga falfa maota yoana vidiam tamalingi pia. Tapunia tusta sanga sfaraide sutasi o mati lua lua ile afalfa ile afiafi faaftai fatunwa onga EFKS. Ministry of Natural Resources and Environment. Advertisement. Request for tender. 1. Gardening, lawn maintenance service for 3 zones. Zone A, Zone B, Zone C. 2. Rubbish collection services for 4 zones. Zone D1, Zone D2, Zone Whangaloa, Zone Apolimatai and Mononotai. 3. Landfill maintenance services. Tapuaiga landfill maintenance and Vaia'ata landfill maintenance. Tenders are invited from suitably qualified contractors to undertake the above-named tender. Interested and prospective biders need to provide flash drive for tender documents from Ali Muamua Setoa Apo or Fatima Ali Amio Meredith at our main office, 3rd floor of Tuiatua Tupua Tamasese Efi building at Songi. All submission must be submitted no later than 11 a.m. Monday, 28th of March 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submission will not be considered and will return unopened. For further information, please contact Seu Malo Isalafai Afele Failangi on email afele.failangi@mnre.gov.ws or on telephone 67200. Thank you. Signed by Chief Executive Officer. Iawa fafunga le tunu inisio falinga fasalunga fapisirisi e pe na mai mo mai ya me sava no fainga wenga te na ne foi al famo moile e fakasai sale ula ele fala falina ole mal mal sai bare
maluenga sa fita itunga mare sunga le fai fea ia pe voi le malu le kalesi malo foi le tautua ile tua malo no finangalo yo malo le sai malo le ngalo lue ia wa tino lo la to foi fa tu ia o tau no manuia le fa boy ia o le wa lo maloma ia le soi moli mawina ia ainga o mai masani tainana le kalesia ia le tautinga sa nga pati ai le fakasai sale o fa pe foi ni se kalesia ai le telo malu lo fausiena de taimi ia o le manatu lava ina ia saunga le mu ma malu puipuia ia no fanga fai Tapuaiga ana i tele le malu le se matonu isale au le ia wa tu i lunga le papa o le lava le lava mtua tango fiera na le mele mo le mausari le nganga fa maro le sunga va venga fa pe foi le maro le kalesia i ngā runga fwy sa whenga ei, whita i tunga. I le whauseina o le malmar. Ia masele a inga salmalama male. Au kamuta. Au kamuta. Tō whaiva. Tō whaiva mala i salmalama. Whaalo na inga. Ia, wha malo fo. Malo i le tō whaiva male whaalo na inga le ngā rurue. Ia, mesel Tapuaiga le whionga le mena. Ia, tainane o a inga. Ia, whapewhoi tama whanau ai. Mau tino la fo ele o misia le au ma folo tama whanau ma ia tuno i mamau nge whape fo i tu mo nei ia wale wha moe moe o le kalesia ia malo whaftai malo le soi fo ngā rurue mana to le ua lama lama whai ule tātou porkalama la Suluaulama wha mawina lama le nganga whaftai ma le wha malo ia nei a tātou paanga o lo langolango ina le nei tau tua ia mri le nganga whaftai e le mtangaruenga business o la munio maleipa ia fa pe vol company le SOS e langolango ni pe o le nipol kalame ia le am fayo na unatu mai mo fa fonga le tato watnu i le Afiafi ma le Afiafi ia manu terina ni se o fonga tona ne Afiafi ia o se upulera ia mai ma onei ma sunga fe korseta la foi se matau le tunu ue ia wa pa o papa le fa fonga maua ia pe o sala le ngana ia malu ave fale lo finagalo foi mai ai maua so ma fa le tonu ai el tulunga ia o lo saunga le mu meuma tau tuana lo saunga le mu se fena nei tal fitu mai mo Samoa tonu longo a fa foi le valo mai mo le tan kala ma aua le ai ni umalili le foi la auto fela ia mal sunga e fel ia semau ia mo fa tau tengo le tato por kala belea tato te fela ia so tai milan fa penei mai le lima se o mai le tula e fitu ia le tapena mai nei fa fianga ia mani so fa la wilon fa salunga ia matau lunga il tanu kalama ole Suluaulama manu teleina la finga manolonga Samoa i le EFKS to fa soifua Kasikir suka nga famuli. Kivor kang. Vokala no. I lalo tula funu o whainga whaatauwanga o whaatauwainga ma le puipuinga o tangata e whaongaina o loa ma auranga lua fesfuruon. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tusia tau o loa. I lunga o loa, po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o ho. Anzi, se me lemas kali siki nga famuli. E te tau I whai o loa o na tuwina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei le siti e te tau o na whaatu